Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini nangtum aphan neli nangpaklang ke, nangtum la thumbnail kelang mas chinilo. Mane neli pini bang thordap prang masi morning walk kevang. Mane non lom neli morning walk vangvepin masi di, mane ibang adik huk lapen mane i-ok arlo asap kedun do ason, do asonsi neli theklong. Lasi nangtum seme di, mane thordap prang ra apor do pute la morning walk abang dam tha. Morning walk si damlo pute mane asap o di i-ok ipran aphan mesenji pusi neli matha. Neli ta aphrang malom pen an morning walk damlo, mane i-ok pran seme dum mesen le, mane i-i vang longlo seme non abang ke morning walk damde ma iphuar ting di riphong phong se kling asonsi theklong. Lasi pini pen abang neli mane arnivang morning walk kevang masi bor-ipo. Lasi nangtum seme mane apor do pute mane pil ho non ke arni thi-o pute di, baji phli thurot nangtum la mahang chimur aphulo pen pen, pil ho 4:10 malom hem pen aulai no, pen la hem adung malom field so do pute di, la field so malom pu dampi o non kateng anang ni mane pu dampi ha di ho, ya. Lapu dampi o anta pu la thira dang bethe lapu mane phuri non pare hem damnon, mane asap o di i chevang long ni kan pute asap o dum mesenji pusi neli matha. Lasi pini video ke nangtum aphan paklang ke la-an lo. Thank you.